Greetings, my wonderful family. This particular video is still a video of the clarification from Edo Babe regarding what is happening between her sister Happiness and Cameroon boy. Yesterday, he did a video, or day before yesterday, to debunk what is going on, that they're not having an issue. According to her, she said that Cameroon boy and Happiness are not married. And in this video, because many bloggers are dragging her concerning the one that she did last year, calling Happiness Ashawo, and she here to explain in details how everything happened and the reason why they made that content. I could remember that last year, because me, there's the way I reason my own things. At a stage, I told Edo Babe, if this thing is not a content, I can't see how a reasonable person like you will be disgracing your family online. Or does it mean that you are using your sister to make money? Because if your sister happen to be Ashawo, you can't be disgracing her, videoing her, and posting her like this. Yes, I said it, I made the video last year. I said, no, this might be a content, but I'm happy that you come out, because many people never believe that a lot of things that you see on social media is all content. Especially my Nigerian people, I'll be asking myself question. Don't worry, I'm going to watch the video. I ask myself question, is it only Nigeria that is having issue? That every time only content that will be seen from Nigeria is where people are fighting, where people are disgracing themselves. They don't know that all this thing is tarnishing our image in other countries, because they used to see us as a violent people. Anyway, I want you guys to hear from Edo Babe. For those of you that have not watched the video, share the video, make other people see it. And I want you to understand that anything about social media is this: the more you look, the less you see. Hear I never even reach 13 years. Wetin I dey talk so? When people go dey come my papa house, say dem wan come carry us go Italy, make we go dey do olosho. Three sponsor na im come. That time Italy dey hot. My daddy no gree. My papa no gree. The thing provoke my father to the extent he gats come and swear. He say, if I die and una comot from my back go this Italy, go this abroad, without say no be marriage una marry, una husband na him carry una go. He say the way una take go, na so una take come back. Na wetin my papa swear today. That content wey I do with my sister, do you think I was happy? I wasn't happy, because I was trying to make everything possible to stand my own sister, to stand for herself, to just dey on her own lady. Yes, she dey okay. That's the reason why I did all that. Guys, good evening. I'm sorry that I'm doing this video again, because after the video wey I post yesterday, people dey tag me again. All blogger dey carry the video, say na me bring my sister come social media, come call her olosho, come dey do content, say na me start am. So na wetin happen between me and my sister content wey we come do for social media, na I wan talk about. Please, I owe you guys this explanation. That's why I'm doing it. You understand? That's the reason why I come out today. As I dey talk so, I'm not happy that e come be like say I dey fight my family for social media. I'm not happy about it. But I have to say this. If I be wrong sister, una go tell me. Una understand? After I don explain everything wey happen, wey make us do that kind content, una go tell me say, ah, Edo Babe, you do bad o, you do good o. I no say make anybody praise me. So let's go into it. First off, Happiness was a supervisor. The work wey she dey do, she dey supervise for bar, na supervisor. The work no dey let Happiness get time for herself. She work, she dedicate to that work. She no even get time to even come see, oh, she wan go greet her sister, oh, she wan do this one for herself. She was not happy that time. When I go visit her, and now I take see am, now I come tell her say, my sister, this work wey you dey do, e no good for young girl like you wey never marry. You no even dey get time for yourself, nothing, nothing. 2-4, you are here. 24/7, you dey work. Your own house where you dey stay, you know, your own house where you rent, you hardly go there to go and stay. Only to go there collect cloth, or one day wey dem still give you for off. That day you go still use am go work. I come tell her like this. She was doing it for the money, I understand. Come back to Island, dey do my content wey I dey do for my other page. You understand? So, Happiness come by herself, resign for the work. You understand? As she resign, she come dey house. This was 2022, late 2022. She come dey house, she no come dey do anything. So one day she come tell me say, ah, e don get small money o, say she wan start food stuff business o. Say e don even ask my mommy brother, my mommy cousin money, make e take support am. I come say okay. Now I say I go still support you too. Now I send am the one wey I get. I no go dey mention figure because when I talk 1 million, they say I get pride. Must I come out and say na me rent? Now I come support my sister with wetin I get. She come really appreciate am. Now I say if she start first, I go come add join am. Say make she just start. Like my sister come say okay. She come appreciate. So the next thing, Happiness come, she no start the business. She come use the money. I don't know wetin she use the money do. E no let me talk. I don't know. I wasn't there. Na wetin I know now I go talk now. She no do the business. She come dey o. When she come, I say I come give her page. Now I say take this page, dey use am, dey post all this old old movie. Since you no fit dey create content, this thing wey I dey do, you no fit do, I no get that. You never dey used to am. Now she come say okay. When we come get misunderstanding, she come abandon the page. The page still dey. I'll put it up here. The page was growing o. She come leave am. And she come go back to her mainland. Then after then, she come create her own page too. She come dey post old movie, recent movie, dey put am for the page. Dey put am for the page. When one day now I come call her, I didn't know she was doing that one already. Now I come call her. Now I say, my sister, abeg, this thing wey I wan talk so, Happiness dey on social media. If I lie, make she come out say her elder sister dey lie for social media. Now I come call her, Happiness, you dey young, so na you fit take do wetin you wan do o. Na as you dey young, so na you fit take learn work if you wan learn work. You no fit dey inside house like that. Na she say she wan be even come island sef, say e get some people wey she wan come shoot content with. Say she wan come even dey shoot content. Now I say, wow, nice. I say, okay, no problem. Of a truth, she come come island. The people wey she wan come do content with, they were not responding. Wetin dem dey talk, say I no even know. She no dey accept their wetin dem dey talk. I no even know. She no comot. She just dey o. And me dey do my own content here. So now I come tell her, okay, if na so, if dem no dey respond to you. She say she get another page again wey be 10K followers. Now I say, okay, dey do blogging put. All this story wey you just see for online, just dey do blogging put. Dey do content, dey do blogging. You understand? I come dey coach her. I come dey coach my sister. Dey do am like this, do am like this. She do am, I see am say the thing no go well. Now I take come out with that Olosho content. I'm sorry, guys. It was all a content to build my sister, to give her fan base. Because I know that if I come say make I do giveaway o, make una take follow am o, e no go work. Say if she dey do content, una go like or follow. So I was happy the thing go well, and she go come get fan base. My anger now be say you don get the fan base finish, why still coming on social media to come rubbish our family name? When I see that first video, I thought it was real. I no call Happiness because I come call Maureen. I come call Maureen, yes. I call Maureen, answer. Maureen, wetin dey happen? He say nothing. He say nothing dey happen. The reason why I did not call Happiness is because we no dey in good terms. You understand? So now I come rest. The next day when I come see the video wey she come do, say na the way she take talk, now I say, okay, this thing na content. I come rest. Meanwhile, that first one, people are already calling me already. A lot of people have been calling. I no dey pick up. E come be like say I be bad person. That's why I came out to do that video. And again, not just that, they dey spoil my family name. My family no dey like that. My papa never get 1 naira. My mama no get 1 kobo. Wey be say when we small, I was 13, Happiness to be 11 years. When I never even reach 13 years. Wetin I dey talk so? When people go dey come my papa house say dem wan come carry us go Italy, make we go dey do olosho. Three sponsor na im come. That time Italy dey hot. My daddy no gree. My papa no gree. The thing provoke my father to the extent he gats come and swear. He say if I die and una comot from my back go this Italy, go this abroad, without say no be marriage, una marry, una husband na him carry una go. He say the way una take go, na so una take come back. Na wetin my papa swear today. That content wey I do with my sister, do you think I was happy? I wasn't happy because I was trying to make everything possible to stand my own sister, to stand for herself, to just dey on her own lady. Yes, she dey okay. That's the reason why I did all that. I'm not happy. Happiness carry money wey be graduate come social media at first. E suppose say when I come outside, I did come out. I just calm down. Una say I dey envy. E get wetin person don big pass o. If I dey envy, I will not try all these things to even give myself bad name. The things tell me well well o, but una no go understand. E pain me. Na everything was to stand my sister. The same I did for Cameroon boy. All those things, he give this guy belle. All of them were planned to still raise them too. Not just helping my sister, make I still raise other people wey dey work follow me. That's the reason for the content. E dey pain me say my family is so disciplined to the extent. Even when my dad no get 1 kobo, he no gree push us out to go make money. Bad money to come say, okay, oh, make he come dey enjoy. He didn't send us out. So all this thing that is happening now, is it right? After when Happiness know the reason why I do that, I do that thing. Is it right? Come and call Maureen Olosho. I'm so happy that I have this opportunity to come take do this video today. I'm so happy. I'm happy that, yes, na me bring am, na me call am Olosho. See the reason why I do am na for her to stand. Everything was a content. And I'm sorry about that. If I use am offend una, I'm sorry. But no be wetin suppose continue, because my family no dey like that. The reason why I post that voice note, I wanted to get evidence. Make I hear the way they take talk. I call you say una dey destroy my family name. You say I don first do the one wey pass that one. You were not there when I had this conversation with my sister. Even all this thing when I dey plan am with her, how I take give am pay, tell am say do this one, do this one. Una no dey there, una no know the story. I tell you, una dey downgrade me like I no reach to talk to una. Me wey bring una out, I no come reach to talk to una. People are saying I'm jealous because of the views. If I'm jealous, first of all, I will not do all this stress take do for my sister. If I be jealous person, I won't want her to grow. I no want her to grow. I no go even send all these things. They come, they say make she come do content, they make money. I for dey give her small small thing. She go make she for dey humble for me. I didn't do that. Wetin? I didn't do all of that. Why are you people like this? I know say una no know this side of the story. That's why una dey talk wetin una talk. Una don hear my side of story now. And another thing wey I wan clarify, make I let una know. Because na the only thing wey go for bring me come this social media again, na be that. I don't want to be coming out. You come be like say I dey fight with my siblings online. No, I don't want to do that. Na my family name I dey protect. Happiness Happiness and Cameroon boy relationship, I don't know anything about it. I don't know. I didn't know that they were dating. The way they were fooling you people online, the same way they fool me here online, for house. Me wey dey here, me wey dey push them. The same way they use am fool me. Yeah, that's the same way they use am fool me. And I'm going to tell you how. After when they don comot for here, they don dey stay together. They didn't even tell me that they are going to stay together because na content they dey do. Happiness no tell me say wan carry Cameroon boy go put for house. Wetin I tell Happiness, even na Cameroon boy I want personally. I didn't tell him o. Na Happiness I tell. I don tell Happiness this matter two times. If I dey lie, Happiness go come out come say, "Edo babe, you are lying." I tell Happiness say, ah, since Cameroon boy like be like this, make I give am money make e take rent house. Happiness say Cameroon boy say he no go stay for Nigeria, no be content he wan do. Say just dey do this one for the meantime, wan go abroad. Na Cameroon boy I bin wan first rent house for. Then again, I come still tell Happiness again. I no know say as they come dey stay together now, I say, okay, as you don get your own now. Na wetin I tell Happiness, say I go come still give Cameroon boy money make e go rent e own part. I no know say they don dey date. Happiness no tell me. She no fit still tell me say, ah, we don dey date o. She no tell me. Na when issue come dey ground, wey e be say Happiness come call me one night. I dey Shoprite. Me and Maureen, we hang out for Shoprite. We go buy something. Now Happiness call me say, ah, sister, see quarrel dey ground o. Say Cameroon boy dey talk say na him bring her up. The thing scatter my head. I go there that night. Happiness don, now say I dey come there. Eh? Now say I dey come there. He say the door dark, no bother come. Now I say no, I dey come. Now I come go there. As I dey go, now I call my friend, Great Cam. He house no far from there. Now I call am say, come, we see wetin dey happen, abeg, come. He come follow me. As he follow me, we reach there. I reach there, Happiness say, you for no come now, they don settle the matter. You for no come now, they don settle the matter. As I reach there now, I say, wetin happen? Because wetin me hear pain me. I no wan make e continue again. Come dey say, na he build Happiness for wetin me do. No, now. Now I come come out. Now I come ask them, wetin happen? Happiness no gree talk. Cameroon boy no gree talk. Wetin happen? Cameroon boy was forced to say this. He say, anywhere he go, he dey present Happiness as a woman. Jesus. E be like they pour cold water for my body. E be like they pour cold water. I come weak. I was so ashamed. I don't know how to express myself. I just calm down. So wetin happen? We come still dey ask them. He say, since anybody no wan talk, me no go talk. Na him that my friend wey be boy come carry Cameroon boy come outside, come go talk to am say, wetin happen? Talk to me man to man. Na him Cameroon boy come explain everything to am wey happen. Na him my friend come relate to me say, see wetin dey go on. I say, ah, the thing shock me. I was so surprised. So na I come, before I comot, now I come tell Happiness. I no even get anything to tell Cameroon boy again. Since he did not talk to me and didn't bother to, my friend come calm am down. Before I comot, now I come tell Happiness. Happiness o, Cameroon boy, eh? The way you dey use am shoot content for your page, still allow am use you too. Make una still shoot content like the way you dey shoot for your page. Make e be like that. Make jealousy no come dey. Now I come advise my sister like that. Now I come comot o. For night o. That night they almost snatch my car. Anyway, me I rest for that side. That one no be. That one na story for another day. I thank God for the grace upon my life. I thank God for the grace. Na so the story be. But the conclusion of this story, this thing now, is it makes sense after all the reason why I did this, I do all these things to build Happiness. She don get fan base. People dey write her, like, love her content. E make sense say they go dey throw away my sister things like they rubbish me. This thing na me dey affect pass o. Me wey be say if una no dey follow me since last 2 years, last year, I know I be person wey dey stand for the truth. Na Happiness make me do this content. I lied. I'm sorry, guys. I do am to take stand my sister. I do am to not be for my own selfish interest, no.